Hello, everybody, and welcome to the second episode of the RISE Project's manuscript transcriptions. Today we will read together a small text found at folio 23 verso. If we check this text, we can notice that there are no signs of marginal notes in it. However, we should check better this folio and see whether there are notes that make reference to our small text. Indeed, here in the margin we have a note that makes reference to our text, but we also have another note here above that makes reference to the same text. We will read the notes at the end. Let's now start and read our small text. Utrum missio Spiritus Sancti aeterna differat ab eius missione temporali. Quod sic, quia aeternum et temporale differunt, igitur et missio aeterna et temporalis. Antecedens patet, quia aeternum dicitur quod numquam incepit esse, temporale autem quod incepit. Oppositum, quaelibet ipsarum est Spiritus Sanctus, sed idem non differt a se ipso. Conclusio prima. Respectus non addit rem aliquam extra animam super res abstractas, quia ad talem respectum sufficiunt res abstractae cum conceptu in anima. Conclusio responsalis. Missio Spiritus Sancti temporalis et eius missio aeterna sive processio non differunt. Patet, quia quaelibet est Spiritus Sancti igitur. Corollarium primum. Spiratio passiva et processio temporalis Spiritus Sancti sunt idem in re. Secundum. Processio Spiritus Sancti temporalis non est res temporalis, capiendo rem proprie pro re extra animam. Tertia conclusio. Spiritu Sancto alicui creaturae dato semper cum eo dona gratiae gratum facientis condonantur. Patet, quia processio temporalis fit ad sanctificandum animam. Haec autem non fit sine donis gratuitis, scilicet habitu iustitiae, caritate et sic de aliis. Corollarium primum. In columba super Christum visa et in linguis. So here, even if in the manuscript we have liguis, we will write it like this in the correct form, in between brackets, putting the N in between brackets. In linguis igneis non fuit Spiritus Sanctus. Patet, quia illae creaturae capaces non sunt sanctificationis. Secundum. Licet cum Spiritu Sancto semper dona gratiae gratis facientis dentur, non tamen cum quolibet dono gratiae gratis datae datur Spiritus Sanctus. Patet secunda pars, cum talia aliquando dentur malis. Let us now read the marginal notes. We will first read this note above that makes reference to our text. Ioannes Vicesima. Sicut misit me Pater et ego mitto vos, id est, ea vos caritate, cum inter scandala persecutorum mitto, qua me caritate Pater diligit, quem venire ad tolerandas passiones fecit. Quamvis mitti etiam iuxta naturam divinitatis possit intelligere. Eo enim ipso Filius a patre mitti dicitur, quo a patre generatur, nam sanctum quoque Spiritum, qui cum sit coaequalis Patri et Filio, non tamen incarnatus est, isdem se Filius mittere perhibet, dicens, cum venerit Paraclitus, quem ego mittam vobis a Patre. Si enim mitti solum modo incarnari deberet intelligi, Sanctus procul dubio Spiritus nullo modo diceretur mitti, qui nequaquam incarnatus est. Sed ipsa missio, ipsa processio est, qua de Patre procedit et Filio, sicut itaque Spiritus mitti dicitur, quia procedit, ita et Filius non incongrue mitti dicitur, quia generatur. Gregorius super Evangelium, homilia 19, cum esset sero die illa. We have in the text, but we should write illo because this is the correct form. Therefore, we note it here, how the text has it. Let's now see the second note, which is here next to the text. We will zoom it in. Nota quod generatio Filii, and here we have first dicatur, but the scribe deleted it and then wrote dicitur, and we also note it here. Dicitur missio et processio Spiritus Sancti habens. Gregorius super Evangelium, homilia 26, cum esset sero die illo. Thank you for watching this episode. See you next time.